Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag aum Sindach zemorjes. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. Dise oppkomende Sindach, November dän 6., es diene näakjste Jeläajenheit toom Poat aunnämen aun onse Vision Class. Du frajchst die veleicht, fa wäm es de Vision Class? De Vision Class fa aule, waut wellen jlikj mea Information to haben von Läwenswota aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. De Vision Class uk fa soone, waut wellen jlikj een Methalpa to woaren. Un de Vision Class uk fa soone, waut wellen jlikj een Jlied to woaren hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren, dan frei wie, daut du no dän Information-Desk gonen deist, toom die doa oppschriewen fa Vision Class, November dän 6. November dän 14., Klock 7 Owes hia bie Läwenswota Kjoakj, woa wie ons ieeschte Läwenswota 1929 Owent haben. Un soo aus de Nomen sajcht, daut es fa aule Menschen tweschen 19 un 29 Joa. Un daut du befriet best, nich befriet best, soo lang aus du noch nich Kjinja hast, dan best du enjelot, rut to komen. Soo moak die daut, November dän 14., Klock 7 Owes. Wienachten es meist krakjt bie hia. En dise Wienachtstiet well wie die de Jeläajenheit jäwen, toom een positiewa Enfluss sennen hia en onse Omjäwunk. Äwa dise latste poa Joa haft Läwenswota Jugend sikj aunjestrenjt, toom Wienachtdoosen reed moaken, voll Jeschenkja, un dee rutfieren no Kjinja, waut aundasch nich wudden haben Jeschenkja jekjräajen äwa de Wienachtstiet. Un dit Joa well wie daut uk moaken, daut jie aula kjennen Poat aunnämen aun dise Wienachtdoosen. Soo von November dän 6. bat Dezember dän 4., woa wie eene Städ haben en onse Väaleew, wua du kaust hankomen un du kaust diene Doos holen, dee met no Hus nämen, dee voll Jeschenkja moaken un dan dee trigj no Läwenswota brinjen ver Dezember dän 4. Dan woa wie ons omkjemmren om dise Wienachtdoosen rutfieren en onse Omjäwunk to Famieljes un de Kjinja, waut aundasch nich wudden haben Jeschenkja jekjräajen. Soo ekj well die daut Moot toospräakjen, dit es eene goode Jeläajenheit, met diene gaunze Famielje toop dit eene Aktivität moaken, wua jie dise Wienachtdoosen halpen reed moaken fa onse Omjäwunk. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Goot. Hee wia jistren goot, hee es vondoag goot un wie weeten, daut hee blift emma äwareen, hee woat bie ons sennen. Wie wellen am vondoag bloos Dankscheen sajen. Wan wie en am sien Hus nenkomen, daut sajcht en de Bibel, daut wie gonen derch siene Puaten met Danksagung. Un wan wie derch siene Puaten gonen, daut meent, dan es sien Jeist doa. Un doa, wua Gott sien Jeist es, doa es Frieheit. Soo feelt junt frie, wan Gott es hia, woa wie am lowen, woa wie am priesen un met een frieet Hoat am danken fa waut hee jedonen haft. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Wan waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch beweegt. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sennen. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han, ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Un wan du fa mie best, wäa kaun jäajen mie stonen? En Jesus, doa es nuscht onmäajlich. Wan aules rom mie to nuscht woat, sitst du daut Goode. Wan ekj noch bloos daut Kjriez see, Gott, du sitst daut Ladje groot. to die, aul mien Oamt laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, Gott jehieet to die. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. En miene Kaumf stap ekj opp de Kjneeen. Ekj häw miene Henj, o Gott, Gott jehieet to die. O mien Oamt laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, Gott jehieet to die. O Gott, Gott jehieet to die. En diene Jäajenwoat, doa es nuscht jrata, nuscht kaun ons Gott opphoolen. Du rupst mie fa jratre Dinja, soo aus du miene Uagen moakst toom seenen. Ekj sie emstaund to weeten, waut du fa mie deist. O, ekj sinj, ekj woa sinjen. Du best Har äwa aules, de Gott äwa Onmäajlichkjeit. Doa es nuscht jrata, nuscht kaun ons Gott opphoolen. En dis Moment, waut dan sent wie doa? Doa es nuscht jrata, nuscht kaun ons Gott opphoolen. Du rupst mie fa jratre Dinja, soo aus du miene Uagen moakst toom seenen. Ekj sie emstaund to weeten, waut du fa mie deist. O, ekj sinj, ekj woa sinjen. Du best Har äwa aules, de Gott äwa Onmäajlichkjeit. Doa es nuscht jrata, nuscht kaun ons Gott opphoolen. fa jratre Dinj, soo aus du miene Uagen moakst toom seenen. Ekj sie erstaunt äwa waut du fa mie deetst. Oh, ekj sinj. Du loofst mie fa jratre Dinj, soo aus du miene Uagen moakst toom seenen. Ekj sie erstaunt äwa waut du fa mie deetst. Oh, ekj sinj, ekj woa sinjen. Du best Har äwa aules, de Gott äwa Onmäajlichkjeit. Doa es nuscht jrata. Du best Har äwa aules, de Gott äwa Onmäajlichkjeit. Doa es nuscht jrata, nuscht kaun ons Gott opphoolen. Well wie am lowen, hee es goot, nuscht kaun am opphoolen. Hee es jrata. Du roopst mie ut daut Grauf bie Nomen. Du roopst mie ut aul miene Schaund. Ekj see, daut Oole es vegonen, daut Niee es jekomen. Nu hab ekj Oppstonungskrauft, ekj hab Läwen en mie, Jesus, hee, du jeefst ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, du jeefst ons Frieheit. Ekj sie met Harlichkjeit jekjleet. Dien Heilja Jeist, dee läft en mie. De Vegoonenheit hast du betolt, daut Niee es hia. Nu hab ekj Oppstonungskrauft, ekj hab Läwen en mie, Jesus, hee, du jeefst ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, du jeefst ons Frieheit. Frieheit, hee, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. De Kjäden sent wajch. Frieheit, hee, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Halleluja. Frieheit, hee, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. De Kjäden sent wajch. Frieheit, hee, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Wie seenen, waut du kaust doonen, o Gott von Wunda. Du hast Krauft onen Enj. Dee Dinja, waut du jedonen hast, woascht du wada doonen onen Mot. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen. Kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen. Kjeene Sorj too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Dee diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwartung. Dee Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwartung. Du stundst opp un siegst, un du setst die eewich opp dän Troon. Wuarom sull ekj ferchten, waut du äwakomen hast? Ekj vetru opp die auleen. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen. Kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen. Kjeene Sorj too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Dee diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwartung. Dee Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwartung. Komm, erwakj dien Volkj, jo. Komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jo, dien Jeist äwa dien Volkj. Regenbogen haft fa nuscht, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jo, dien Jeist äwa dien Volkj. Komm, erwakj dien Volkj, jo. Komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jo, dien Jeist äwa dien Volkj. De Regenbogen haft fa nuscht, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jo, dien Jeist äwa dien Volkj. Dee diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk. Dee Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwakjunk. Guardian, wie stonen aun fa ons Launt. Wie stonen aun fa onse Jäajent, fa onse Staut. Un wie sajen daut, wie bäden fa eene Erwakjunk. Wie bäden, Heilja Jeist, komm. Komm rauf, wäajen wua du kjemst, doa es Fräd. Wua du best, doa es daut goot. Wie woaren nich jekjant sennen aus de Staut met dän gaunz hechsten suicide rate. Wie woaren de Staut sennen met daut gaunz hechste Läwen. Wuarom? Wäajen wie läwen fa emma, wäajen wie sent eewich jerat wäajen die. Dankscheen, Heilja Jeist, fa waut du woascht doonen. Un wie stonen aun fa ons Launt. Kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Du hast nuscht too groot fa die. Wan wie aun Erwakjunk denkjen, ooda wan wie doavon räden, ekj jleew, veleicht daut ieeschte, waut ons en mien Kopp kjemt, ooda veleicht waut du daut ieeschte aun denkjst, es, ekj wensch, eene Erwakjunk passieet, veleicht doa en jan Launt, ooda en jane Staut, ooda wiet auf, veleicht en Afrika, ooda wua emma. Un oba ekj bäd, daut de Erwakjunk, waut hia passieren, dee woat bie ons aunfangen. Un daut wie woaren bloos sajen: Jeet dien Jeist äwa mie, jeet dien Jeist äwa ons aula. Wie wellen Erwakjunk seenen, wie wellen Läwes seenen veendat, wie wellen Heelunk seenen passieren, wie wellen seenen, woo du woascht leiden, Heilja Jeist. Un soo, wan wie denkjen aun Erwakjunk, woa wie nich daut ieeschte aun denkjen, daut daut woat veleicht doa soo woat passieren en een aundret Launt, oba daut daut woat dicht aun ons passieren, daut daut woat dicht aun tus sennen, daut daut woat doa sennen, wua wie sent, en ons Läwen, un daut daut nich es bloos en een aundret Launt. Un soo woa wie bloos ver Gott komen, froagen fa Erwakjunk en mien Hoat un en onse Jäajent, en ons Kjoakj un en ons Heim. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best. Halp ons, daut wie woaren jefokust sennen aun aundre Menschen uk, oba daut de Erwakjunk woat bie ons passieren un dan woa wie wieda gonen un de Menschen rom ons, ons Heim, onse Staut, daut Launt, daut woat daut enwoaren, wan Erwakjunk es passieet, Heelunk es passieet, Wunda passieren, wan waut du deist. Wie sent die goot, Voda, un wie lowen die, wie priesen die, wie häwen die huach. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Woa wie Jesus eene Haunt jäwen. Dankscheen, Jesus. Amen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Kjikj, jieda eena welcome hia. Good morning to junt aula. Welcome to Lebenswasser Kjoakj. Mie freit, daut jie sent to disen Gottesdeenst jekomen. Welcome to aul dee, waut ons kjikjen online, fa wua emma jie sent. Dankscheen fa met ons Poat sennen, vondoag toop sennen met ons toop. Un ons kjikjen, sajcht ons von wua jie kjikjen doonen. Un wie wenschen junt uk bloos een gooden Dach, Gottes Säajen, even nu en disen Gottesdeenst. Ekj weet nich, woo junt daut jinkj vondoag zemorjes, oba wie meist hia to finjen, wanea wie wullen oppstonen. Un eene Klock, dee wees eene Klockentiet, eene aundre Klock, dee de aundre Klockentiet. Un miene Fru äa Phone, dee haud eene aundre Klockentiet aus miene haud. Un soo, ekj säd to miene Fru, wie sent en eene aundre Tiet. Un see haud mie een bät oajch vestonen, säd: "No, wie sent nich en eene aundre Tiet." Un soo, ekj säd: "Well, du hast eene aundre Tiet." Soo ekj, anyway. Soo, wie hauden äwa däm, kjeemen wie opp deselwje Sied, hauden aule eene Tiet. Un soo, mie freit daut, daut jie hia sent un daut june Tiet haft jeschauft, daut jie kjennen hia sennen, disen Gottesdeenst. Wie haben een poa Mol dit Joa, waut wie Membership un Jliedaschoft oppjenomen haben. Un vondoag es een von dee Dach. Un soo, daut es een besondra Dach fa ons, de Famielje, dee wausst. Un soo, ekj wudd froagen, daut aul dee nopp komen, waut doa oppjesigned sent fa dän tweeden Gottesdeenst, komt jie aula nopp. Un dan well wie junt hia on stage seenen. Komt aula nopp. Jäft an eene Haunt, daut see nopp komen. See sent browe Lied. Soo, ekj well haust een kjlien bät sajen, woo daut schauft met Jliedaschoft en onse Kjoakj. Soo, woo daut schauft es, dee waut sajen, daut ekj well hia tus sennen. Dit saul een Poat von miene Famielje sennen. Hia well ekj tus sennen. Hia well ekj metschaufen. Hia well ekj miene Gowen brucken. Un wie sajen dan, daut see sellen sikj oppsignen, äa Nomen oppschriewen bie de Informationsdesk. Un dan gonen see derch de Vision-Klauss. En onse Vision-Klauss, doa kjennen see een bät kjanen lieren, wäa wie sent aus Kjoakj, waut onse Vision es, wua wie hangonen, waut wie jleewen. Un dan kjennen see eene Entscheidunk moaken, see wellen Poat sennen von dise Kjoakj. Soo, aule von an haft daut jedonen. Un dan de näakjste Stap es, dan räden wie met an perseenlich. Een von onse Elders haft met an aula jetroffen, wie haben met an aula jetroffen un met an jerät. Een von de Elders per couple. Un dan, wan wie haben met an aula jerät, waut wie dan doonen, es dan komen wie aus Elders toop un dan gonen wie de List een bät äwa un dan vetalen wie von junt. Bloos goode Dinja. Nu, oba waut wie doonen es, dan froagen wie dee, waut haben met junt jerät, woo es et met de Lied, woo väl Kjinja haben dee, wua wonen see? Un dan lieren wie junt aula toop een bät kjanen, even ea jie hia on stage komen. Un soo, ekj doo mie bloos sea brow met aula von junt, daut jie Poat sent von Lebenswasser un jie sajen, hia well ekj tus sennen. Un wie haben jeseenen, waut von de Gowen jie haben. Väle von junt doonen daut, jie sent aul Poat von, wua jie metschaufen doonen. See, wan wie räden von Jlieda, wie weeten daut aula, daut wie sent een Poat von Jesus sien Kjarpa. Wie sent aula een Poat von sien Body. Un soo daut es ons kloa. Un wan wie hia en de Kjoakj Poat woaren un een Jlied woaren hia, daut basically, daut meent, jie sent wellich, om to sajen, ekj well metschaufen, ekj well Poat sennen von dise Kjoakj, ekj well en dise Kjoakj een Poat von de Famielje sennen. Hia well ekj miene Tiet brucken, hia well ekj miene Gowen brucken, hia well ekj miene recursos jäwen, daut wie aula toop kjennen mea doonen. Daut es waut et es. Un wua wie bloos kjennen mea doonen, dän Wajch. Dän Wajch kjenn wie mea erreichen, wan onse Famielje jrata es. Un soo, wie haben een Wieet en de Kjoakj, un väle Wieeten haben wie, oba dee henjen doa soo en de Väaleef, onse valores, onse values. Un een von dee, dee sajcht Eenichkjeit. Een von onse values, dee es Eenichkjeit. Eenichkjeit hab wie sea huach. Wie sajen, daut es ons wichtich. Wie wellen aula en Eenichkjeit toop schaufen. Un daut sajcht soo, daut Eenichkjeit. Gott säajent Eenichkjeit. Toop erreichen wie mea. Un daut es waut wie wellen doonen. Toop well wie bloos mea erreichen. Un dan sajcht et en Efeesa 4, Varsch 3, seet emma doano ut, daut en Eenichkjeit en däm Jeist to bewoaren, wuaderch jie metenaunda vebungen woaren. Un soo, wie wellen emma doano seenen, doano schaufen, daut wie met eent sent un en Eenichkjeit kjennen toop schaufen. Wan aula toop, erreichen wie mea. Amen. Soo, mie jankat hia hastich de Nomes een bät äwa to gonen. Mol seenen, aus ekj dee woll aula krakjt rajcht han. Soo, hia opp dit Enj haben wie Adrian Giesbrecht. Un freit ons, daut du met ons best un onse Kjoakj nenkjemst. Näakjste haben wie Jonathan un Crystal Rempel. Good to have you. Un dan näakjste sent Rigo un Susie Petko. Un dan daut näakjste haben wie Isaac un Katharina Wiebe. Es goot, daut jie met ons toop sent. Näakjste haben wie David, no, hia soo haben wie David un Lisa Falk. Un dan daut, hia es daut, soo haben wie noch Isaac un Lena Nudorf. Hab ekj de Nomes rajcht? Yay. Soo, dit sent de niee Members. Dit sent dee, waut sajen, hia well ekj tus sennen, hia well ekj metschaufen. Ekj kjikj verwajch fa waut wie woaren aula toop kjennen doonen, met junt toop, met june Gowen, met june Tiet, bloos en Gott sien Rikj buen un daut wie kjennen wieda schaufen. Soo, ekj well met junt toop bäden un dan go von doa. Voda em Himmel, dankscheen fa aul dise, waut hia opp de stage sent, waut sajen, hia well ekj tus sennen. En Lebenswasser well ekj miene Gowen brucken, hia well ekj miene Tiet brucken, hia sellen miene Wartlen rauf gonen, hia well ekj wausen, hia well ekj metmoaken, hia well ekj een Unjascheet moaken. Un hia jäw ekj mie han, toom met to schaufen. Un soo, wie froagen nu bloos, daut du an woascht sennen met dän väanämen un daut see woaren kjennen met dän Senn von Eenichkjeit toop schaufen, daut wie mea kjennen erreichen fa die, Jesus. Dankscheen, daut du an hast häajebrocht. Dankscheen fa äare Famieljes, äare Dinja, waut see schaufen, äare Oabeit, de Dinja, waut see em Gonen haben. Wie froagen bloos een Säajen äwa daut. Wie froagen fa Jesuntheit, Beschitzunk, Leidunk, Weisheit äwa an, soo daut see von hia wieda gonen un metschaufen doonen, daut daut bloos woat een groota Unjascheet moaken en dien Rikj, Gott. Un soo froag bloos noch eemol fa dien besondra, beschitzenda Säajen äwa an. En Jesus sien Nomen bäd wie. Amen. Amen. Jeft an noch eene goode Haunt. Thank you, guys. You may go. Välmol dankscheen. Kaun ekj bloos eemol hastich een Check doonen, seenen, aus mien aundra Mic schauft? Well jie dän eemol aunmoaken? Guys, es dee aun? You got it on, Johnny? Schauft et? Something wie aula met mien Mic, ekj woa dän hia bloos dicht bie loten, wan opp eemol nich schauft, dan woa ekj wada dän nämen, okay? Alright, so, wie sent en eene Rieej von Bootschoften, dee haundelt sikj om Jelt. Un so, veleicht sent von junt wäa häajekomen, jie sent hia Jast, jie sent bloos vondoag hia fa, veleicht fa daut Leet enjastetten, waut hia biegonen aus Jlieda. Wie deeden väajen Sindach aunfangen, onse Rieej von Bootschoften, dee haundelt sikj om Läwen un Jelt. Un vondoag es de tweede Bootschoft, näakjsten Sindach woat noch eene mea sennen. Un wie räden von Jelt. Wie räden von Jelt enne Kjoakj. Wie räden doa von, wan Jesus, dee well ons lieren, woo wie sellen met ons Jelt omgonen. Un väajen Sindach, dan räd wie von, ooda de Froag, dee wia: Sie ekj bejierich? Un wie kjikjten een bät no ons Läwen un wie doa ons selfst een bät noforschen, sent wie bejierich? Un vondoag well wie, es de Froag, waut es mie wichtich? Wan et kjemt bie, besonda bie daut Jelt, waut es mie wichtich? Ooda en ons Läwen, waut es mie wichtich? Un daut es de Froag to vondoag. Wie sent uk en dän Season, wua wie mea fa Jesus wellen doonen. Un soo, wan jie nich bekaunt sent met Mea fa Jesus, dit es, wua wie eemol dit Joa en dise Season opp Enj von Joa daut opmoaken doonen, daut jie kjennen jäwen. Soo, dit es, wua wie dän Mea fa Jesus doonen un wua jie kjennen mea jäwen, es waut jie aum Sindach zemorjes doonen hia en de Kauss. Soo, wan jie jäwen doonen aum Sindach zemorjes, wan jie hia rutgonen ooda nenkomen, bie de Däa, bie de Kauss, daut es toom daut de Kjoakj kaun rannen, daut es toom daut de Mission woat enjestalt, daut es toom daut wie aul dee Dinja kjennen doonen von Dach to Dach. Un dan doo wie eemol dit Joa en Mea fa Jesus, un daut es, wua jie eene Jeläajenheit haben, toom bowen äwa to jäwen, es waut jie aum Sindach zemorjes doonen. Un dit jeit dan, wua wie kjennen mea Rum moaken en de Kjoakj, wua wie kjennen even aundre Missionen met een jratren Wajch enjestalen un wua wie werkjlich bloos no kjikjen, toom mea fa Jesus doonen. Nu, ekj weet, wan wie räden von mea fa Jesus, un wan wie sajen, wie kjeepen Computer, ooda wie doonen mea Rum moaken fa Kjinja, ooda wie buen Jebied, dan wudd wie veleicht sajen, okay, es daut de Investierunk, es daut en Jebied, ooda wua jeit daut Jelt han? Un wan wie aun mea fa Jesus denkjen, dan well ekj haben, daut wie sellen emma aun denkjen, mea fa Jesus es, wua wie en Menschen investieren un Menschen komen uk trigj. Soo, wan du deist wua Jelt wua investieren, dan wurscht du emma kjikjen, waut es de return on mien investment? Waut woa ekj trigjkjrieen? Un hia es dit soo, sent et Menschen. Un soo näakjsten Sindach woa wie een bät mea von daut räden, daut jie junt aul kjennen reed moaken un bloos doaräwa denkjen, waut jie wellen doonen to de Mea fa Jesus dit Joa. Väajen Sindach, dan kjikj wie no daut Monopoly. Un dit es, wua ekj de Rieej von Bootschoften wesset hab von häajenomen, Jelt, Läwen un Jelt. Un maunchmol en ons Läwen, dan späl wie uk een bät soo Monopoly. Un daut Monopoly, daut es soo, hia es de Bank, un du hast, wie kjennen met Jelt schaufen. Un wie vesieekjen aule Lenda to kjrieen. Wie vesieekjen aul de Hiesa un de Motels un aul de Dinja fa ons to kjrieen. Un aum Enj von Game, dan es doa een Jewenna, waut aul daut Jelt kjricht. Hia es daut soo, sent de Dice, de Jietsklotz, waut wie dan schmieten, toom seenen, waut ons woat trafen. Wie wellen oppaussen, daut wie nich em Jail komen, oba wie schaufen un wie sent bejierich un wie doonen aules, waut wie kjennen, toom aul daut Jelt, aule Lenda, aules seenen fa ons to kjrieen aun dit Game. Un soo, waut wie väajen Sindach een bät no kjikjten, es dit Buak. Un jie kjennen junt dän scannen, wan jie wellen, met jun Phone rutkjrieen. Un jie kjennen dän QR-Code scannen. Dan woat junt no dit Buak leiden, wan jie opp eemol wudden jleichen junt daut to kjeepen, ooda daut kjennen online horchen. Oba en dit Buak, dis Maun, dee rät krakjt von Monopoly. Un hee sajcht daut, wan dit Buak, daut heet, "When the game is over, it all goes back into the box." Wan daut Game ieescht äwa es, dan jeit daut aula trigj en de Doos nenn. Un ekj jleew, daut hab wie aula beläft, wan wie haben Monopoly jespält, tus em Hus. Wan daut ieescht äwa es, dan doo wie aula trigj tooplajen un aule Hiesa trigj flieen. Un daut jeit aula trigj en de Doos nenn. Un soo, hee rät von dit Buak, en dit Buak sajcht hee daut, hee haft met siene Grootmame väl daut toop jespält. Un siene Grootmame, soo fein un leeftolich aus dee wia, oba wan see daut Game spälden, dan späld see emma soo, daut see wudd jewennen, ooda see strenjd sikj soo sea aun un wia soo bejierich, daut see nich wudd jewennen. Un hee docht soo, een Dach, dan wudd hee uk daut Game jewennen. Un hee deed uk, hee lieed sikj doa nenn, un dan veleicht met Jlekj un aules toop, oba hee jewent uk daut Monopoly. Oba dan jeit hee wieda en daut Buak un hee haft de goode Prinzipien bie, woo wie kjennen met ons Jelt omgonen, daut et nich es, daut wie woaren soo met ons Läwen omgonen, soo aus daut Game von Monopoly, daut et aules es, bloos sennen, aules fa ons to kjrieen, wan aum Enj von Dach, ooda aum Enj von Läwen, dan jeit daut aula trigj en eene Doos nenn. Un daut hab wie jeseenen. Wie haben daut jlikj aula jeseenen von onse Noaren, onse Frind, ooda wäm emma daut es. Wan daut Läwen äwa es, dan jeit daut aula trigj en de Doos nenn. Un soo daut es, wua wie well een kjlien bät mea waut von räden. Wan wie aun denkjen daut, waut es mie wichtich? Waut es mie wichtich? Ekj deed een kjlien bät nokjikjen, een Survey, ooda eene Froag, un waut see de Menschen hauden jefroacht, toom seenen, waut an wichtich es, wan et kjemt bat dem Jelt. Un de Froag, daut wia dit: Waut wurscht du wellich sennen to doonen fa 10 Million Dolla? Un dee muaken sea secha, daut de Menschen, waut see wudden froagen, daut dee wudden nich äare Nomes irjentwua rutkomen. Dit wort en Noordamerika jedonen, ooda en de States wort dit jedonen. Un dee, wan jie daut wellen selfst noseenen, daut kjenn jie noseenen, doa sent aulahaunt veschiedne Froagen, waut see dee froagen. Oba daut nant sikj The Day America Told the Truth. Dän Dach, waut Amerika de Woarheit säd. Un doa sent some von dise Dinja, waut see de Menschen froagen. Un ekj well hia bloos een poa von dee äwagonen. Oba wan ekj daut äwago, hia some von de Dinja, waut de Menschen sajen, waut see wudden doonen. Ekj hop, jie setten aula, wan jie wellen setten fa dit. Oba dee froagen, dee, waut wurscht du doonen fa 10 Million Dolla? 25 Prozent säd, see wudden äare Famieljes veloten. See wudden äare Famieljes hinjaloten, wudden äa ieejnet Läwen läwen. 23 Prozent säden, daut see wudden Hurenfru woaren fa eene Wäakj. 7 Prozent säden, daut see wudden irjent een Framda, waut see nich kjanden, doawäajen doot moaken. 25 Prozent säden, see wudden de Kjoakj gaunz toochloten un wajchgonen von de Kjoakj. Ekj hop, kjeena von hia es daut, waut daut wudd doonen. 16 Prozent säd, daut see wudden äaren Ehepartner bloos toochloten un auleen läwen, wan see daut Jelt wudden kjrieen. Un dan 3 Prozent säden, daut see wudden äare Kjinja oppjäwen fa Adoption. Ekj hop, kjeena von junt es hia un sajcht, ekj wudd daut noch fa weinja doonen aus daut. Oba, nu, aus ekj daut äwaläs, dan docht ekj soo, werkjlich? Werkjlich, dit es waut wudd passieren? Soo, hia wiest et een bät, waut Menschen wichtich es. See haben daut nich gaunz kloa, waut an wichtich es. Un soo, wie wudden sajen, okay, dit haft nich waut met ons to doonen. Dit es nich soo aus wie wudden sennen. Daut es nich soo aus wie läwen. Un ekj jleew daut uk. Oba de Froag es doano, waut doo wie met daut Jelt, waut derch onse Henj kjemt? Waut doo wie met daut Jelt, waut derch onse Henj kjemt, ooda waut ons wajchkjemt? Waut es daut Wichtichste to ons? Un ekj hop, daut ekj kaun junt een bät halpen, disen Sindach, näakjsten Sindach noch, toom een bät to kjikjen, woo jie omgonen met jun Jelt un daut bloos oppleinen met, soo aus Gott sajcht, soo aus wie sellen met ons Jelt omgonen. Wiels Gott haft uk een Wajch, woo hee daut wudd jleichen, daut wie wudden met ons Jelt omgonen. Un es daut oppjeleent, soo aus wie denkjen von ons Jelt un waut Gott denkjt von ons Jelt? Un dan es de Froag, waut es ons wichtich? Waut es ons wichtich, wan et kjemt bie ons Jelt? Un ekj jleew, meamol dan vejät wie daut, daut daut Jelt, daut es werkjlich nich ons. Ekj jleew, meamol ha wie daut vejäten un wie denkjen soo, daut Jelt, daut es ons. Dit es ons, daut ha wie ons vedeent. Un wie vejäten, daut daut es nich ons. Oba waut ekj well sajen met dit es, daut wie sent werkjlich Vewaulta. Wie sent Vewaulta. Een Vewaulta, daut es een Manager. Een Manager, daut es eena, waut doa aunjestalt es fa dän Wieet. Un daut es, waut wie sent. Wie sent Vewaulta. Un oba wan wie daut vejäten, daut wie Vewaulta sent, wie opp eemol aunfangen to denkjen, daut wie sent de Ieejendeema, daut es, wua daut Jelt maunchmol sajcht, waut wie kjennen doonen un waut wie nich kjennen doonen. Daut Jelt sajcht, nich dit kjeepen, nich dit kjeepen, jan kaust nich, kaust nich fa Vacation foaren, wan wie haben ons daut nich rajcht oppjeleent, un dan sajcht daut Jelt ons maunchmol väa. Un de Froag es, waut wudd Gott sajen, waut wie sellen doonen met ons Jelt, daut wie kjennen opp soon Wajch läwen, aus waut hee sajcht un waut am wichtich es. Un soo krakjt soo aus veauntwuatliche Vewaulta, Managers, waut oppaussen doonen von somebody else sien, von sest wäm sien Jelt, krakjt soo, soo aus veleicht en some von june Jeschafta, veleicht sie jie een Vewaulta, veleicht sie jie een Manager, ooda veleicht deist du fa somebody else daut, ooda du hast doa wäm, waut daut deit fa die. Un wan du best eene Wäakj wajch jewast, ooda twee Wäakj, ooda een Dach, un doa sent een Deel Transferencias rutjegonen, dee bäta weeten, wua daut Jelt es hanjegonen, nich? Un soo krakjt soo kjikjt Gott uk no ons, wan wie ons daut mol eemol aunstalen, daut wie sent werkjlich Vewaulta, un Gott, dee well uk weeten, un hee weet, wua daut Jelt es hanjegonen un wua daut es hanjeschekjt. Un soo daut, soo sell wie äwa denkjen, äwa ons Jelt. Wie sent Vewaulta, un wie sellen oppaussen, wua wie daut Jelt hanschekjen un to waut wie daut brucken doonen, wan daut es werkjlich sest wäm sient. Wan wie dän Wajch wudden aunfangen to denkjen, dan wudd daut veleicht aundasch aunfangen to loten met onse Finanzas. Oba dit es, waut Jesus sajcht en Matäus 6, un hee rät hia von Jelt. Wan et sajcht von Schautza, daut meent Jelt, daut meent diene Investierunk, ooda daut Jelt, ooda daut, waut wie ons toopschaufen. Un hee sajcht, saumelt junt nich Schautza opp dise Ieed, wua de Motten, de Rost, dee oppfräten un de Stäla enbräakjen un dee stälen. Ekj weet nich, aus wäa von junt aul mol haft wäa waut fuatjestolen, veleicht sent see em Jeschaft jekomen, ooda en de Staut, ooda wua emma, ooda em Hus nenn, un de Dinja sent bloos wajch. Daut es eefach jestolen worden, daut es wajch. Ekj kaun mie besennen, aus ekj een junga Jung wia, dan eenes Morjes kjeemen wie en mien Dad siene Shop nenn un dan wia doa sea jestolen. Wie hauden doa een Pickup jefixt met soone groote Redilas un Vee, waut dee Vee toop kjeepen. Un dee Pickup wia fuatjestolen, oba nich bloos dee Pickup, dee wia gaunz voll jefliet, de Redilas jlikj gaunz bat huach voll, aule Breesenmaschinen un aulahaunt Parts un sea wia jestolen. Wie kjikjten ons rom, daut feelt sikj sea ladich. Un ekj weet, woo daut doa een bät doahan jinkj, daut feelt sikj eefach bloos soo, daut wie aule twee, daut wie wieren nenjebroaken, dee haud jestolen. Oba saumelt junt Schautze em Himmel, wua de Motten Rost un dee nich vefräten un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schautz es, doa woat jun Hoat uk sennen. Soo, ons es daut kloa, bat soo wiet haft Jesus hia von Jelt jerät. Un de näakjste Varsch, jleew ekj, haft krakjt soo väl met daut to doonen. Hee sajcht, daut Licht fa dän Kjarpa es daut Uag, un wan daut Uag kloa kjikjt, woat de gaunze Kjarpa voll Licht sennen. Wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut em gaunzen Kjarpa diesta. Daut es ons aula kloa, right? Un wan nu daut Licht, waut en die es, diesta es, woo groot woat dan daut Diestre sennen? Kjeena kaun twee Harren deenen. Kjeena kaun twee Harren deenen. Du kaust nich Gott deenen un daut Rikjdom. Doawäajen saj ekj junt, moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un waut jie drinkjen sellen, uk nich om waut jun Kjarpa auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjarpa nich mea aus Kjleedunk? Kjikjt no de Väajel en de Loft. Dee seien un dee arnten uk nich un saumlen nuscht en de Stalinj, un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee? Wan wie aun daut denkjen, mott wie bloos denkjen, Jesus haft ons, Gott haft ons en sien Jlikjnis jemoakt, wie likjnen am, wie haben Senn, wie kjennen denkjen, wie kjennen Entscheidungen moaken. Hee sajcht, sent jie nich mea aus de Väajel? Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren? Oh my goodness. Ekj jleew, some von ons, wan wie kjennen ons Läwen velenjren met Sorjen, wie wudden 100 Joa oolt woaren. Un soo woa wie ons Läwen nich, hee sajcht, wie kjennen ons Läwen nich velenjren met Sorjen. Un to waut moak jie junt Sorjen äwa? Soo äwa waut moak wie junt Sorjen? Un dan jeit hee hia wieda en dise Varsch un hee rät doavon, wan wie mol wudden een bät no de Bloomen kjikjen. De Bloomen, dee sent opp de Stap, dee sent sea schmock, oba daut diat nich sea lang, dan sent dee drieech un dee steewen wajch, ooda dee woat vebrent. Wie wieren disen Somma een bät no Barrancas del Cobre jefoaren un ekj jinkj eemol een bät bie däm Wajch un daut wia bloos soo sea schmock met soo sea väl veschiedne Bloomen, dee sent soo sea schmock. Un hee sajcht hia soo en de Varsch daut, kjikj mol no de Bloom. De Bloom, dee sent sea schmock, dee sent actually schmocka jekjleet aus Salomo en aul siene Rikjdom, waut hee haud. Un doano kjemmat Gott sikj om ons. De Bloomen, dee vedrieejen, dee vebrennen, dee sent wajch. Un to waut moak jie junt soo väl Sorjen? Waut ha jie doch fa eenen kjlienen Gloowen? Soo, ekj jleew, daut kjemt aula wada trigj no, wan et kjemt bat däm Jelt, ha wie Vetruen opp Gott, ooda denkj wie soo, daut woa wie selfst doonen? Wuarom ha jie soon kjlienen Gloowen? Kjikj mol, Gott, dee woat sikj om junt kjemmren, un wie feelen maunchmol soo, wie motten daut doonen, wie woaren ons motten om ons selfst kjemmren. Nu, ekj weet daut, daut wie motten aula schaufen, wie motten weis sennen, wie motten verop plonen, un aul dee Dinja, daut es aula goot. Oba waut hee nich well, es daut wie aunfangen to sorjen un daut hee nich daut Wichtichste es un daut wie opp eemol soo denkjen, dit mott ekj eefach bloos selfst doonen. Gott, dee woat sikj nich om mie kjemmren. Hee sajcht, waut ha jie fa een kjlienen Gloowen? En aundre Wieed, ekj woa mie om junt kjemmren. I got you. Jie sellen nich sorjen un sajen, waut sell wie äten? Waut sell wie drinkjen? Waut sell wie auntrakjen? Daut sent aule Sorjen, dee de Velkja sikj moaken. Oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Ekj kjikj mie dise Wäakj een bät äwa. Wan wie hia soo seenen daut, daut sajcht, jun Voda em Himmel. Soo, wie haben een Voda em Himmel. Un ekj kjikj mie een bät äwa, waut es eene Veauntwuatunk von een Voda en een Heim? Un kaust die aulahaunt veschiedne Dinja oppkjikjen. Doa sent 10 Dinja, ooda 12 Dinja, ooda 20 Dinja, waut irjentwäa sikj haft oppjeschräwen. Sea interessaunt, noch mol een bät seenen, waut sent de Veauntwuatungen, waut een Voda haft. Oba dan go ekj uk no de Schreft un kjikj en de Bibel, waut sent de Veauntwuatungen von een Voda en een Heim? Eent von de Dinja, waut doa sea kloa es, es daut de Voda en een Heim, daut saul dee sennen, waut doa no kjikjt, daut de Famielje waut to läwen haft. Hee es de Provider. Hee es dee, waut doa deit schaufen un secha moaken, daut de Famielje waut to äten haft. Un wie haben een Voda em Himmel. Un hee woat sikj uk aun ons kjemmren. Un dan es bloos de Froag, vetru wie daut, jleew wie daut? Ooda denkj wie soo, dee haft von mie vejäten, ekj hab jeschauft, daut jlekjt niemols, un de Voda, dee kjemmat sikj nich om mie. Un soo daut es een Dinkj toom äwadenkjen, because de Voda, dee kjemmat sikj om die. Un daut es bloos auleen een gaunzet Thema von to denkjen, daut wie haben een Voda em Himmel, dee weet, waut ons fält, un hee woat sikj om ons kjemmren. Hee sajcht, Jesus jeit wieda un hee sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen." Sieekjt daut ieeschte no Gott siene Jerajchtichkjeit un dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. En aundre Wieed es, waut es die wichtich? Waut es die wichtich? Un sieekjst du daut ieeschte no Gott sien Rikj? Sieekjst du daut ieeschte no am? Es hee daut ieeschte, no waut du kjikjst? Ooda es hee daut latste? Un wan wie aun denkjen, daut Gott sien Kjennichrikj, wan et sajcht, sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj, waut es Gott sien Rikj? Gott sien Rikj es God's kingdom, kingdom living, wudd wie kjennen sajen, oba no Gott sien Rikj läwen, daut es emma de aundra, daut dee ieescht kjemt. De Näakjsta, dee kjemt emma daut ieeschte. Un wan wie bloos aunkjikjen, daut Jesus, dee sajcht: "Waut jie haben to dän Jerinjsten jedonen, daut hab jie to mie jedonen. Waut jie haben fa dän Näakjsten jedonen, daut hab jie fa mie jedonen." Ekj jleew, daut wie sent sea goot, wan et kjemt bat no Gott siene Jerajchtichkjeit sieekjen, oba nich soo goot, wan et kjemt bat om Jelt. Wan et om Jelt kjemt, dan denkj wie soo, daut woa wie selfst doonen. Waut ekj meen met daut es, wan wie aundenkjen aun Gott siene Jerajchtichkjeit, dan kom wie to Jesus un wie sajen: "Jesus, moak mie jerajcht, moak mie jerajcht ver Gott, ekj näm die aun em Gloowen." Un daut hab wie kloa un daut kjenn wie vestonen. Un wie sent goot met daut, toom am aunnämen, siene Jerajchtichkjeit aunnämen, wan wie weeten, onse Jerajchtichkjeit woat nich toorieekjen. Oba wan et kjemt bat om Jelt, dan es et, woat een bät stellhoolt. Wan daut Jelt es soont, waut wie kjennen aunschieren, daut Jelt, daut kjenn wie veschaufen, daut kjenn wie en onse Henj haben, daut kjenn wie en onse Cuenta bennen seenen. Un doa soo es et maunchmol een bät dolla dropp aun, wua et kjemt, daut wie am gaunz, Gott gaunz loten nenkomen, de finances, wan daut es dan, wua wie ons selfst om kjemmren. Ekj hab hia een poa Dinja oppjeschräwen, wua ekj jleew, wua daut Jelt jeit han to schekjen. Ooda to vebrucken, wudd wie kjennen sajen. Numma eent es, dit es waut wie Jelt haben. Wie vebrucken daut. Daut es eent. Ooda wie doonen Schult betolen. Daut es een gaunz langet Thema von daut. Wan wie soone Schult betolen, waut de Schult es, waut wie aul ea aul vebrukt haben, waut wie aul ea derchjeläft haben, wie tolen noch emol aun. Daut es nich goode Schult, oba daut es, wua daut Jelt han jeit. Wie doonen uk Tax tolen, daut apoat es uk een gaunzet Thema. Wan maunchmol jlikj hab wie daut nich mol rajcht to hoolen, daut wie äwen sellen Tax tolen. Wie vesieekjen, daut wie daut nich brucken doonen, ooda waut emma daut es. Un oba Tax tolen es uk een Poat, wua daut Jelt han jeit. Un dan Numma vea es, wua wie daut Jelt oppspoaren. Wie wudden kjennen sajen Savings, ooda daut Jelt, waut wie wajchlajen, oppspoaren. Un dan Numma fief es, wua wie jäwen. Un ekj weet, en aule von dise sent veschiedne Klaussen bennen. Daut es nich bloos, daut et aun eene Städ jeit, doa sent veschiedne Klaussen. Jieda eent haft een veschiednet Thema. Oba dise fief Hauptdinja, dit es, wua ons Jelt han jeit. Dit es, wua daut han jeit. Un daut domme Dinkj es, daut fa de mieeschte von ons dit soo krakjt es, daut daut no de Rieej jeit. Wie vebrucken daut Jelt, wie doonen Schult tolen, Tax tolen, un dan, wan wie noch kjennen, doo wie noch waut oppspoaren, un dan, wan noch waut äwajebläwen es, ooda opp eemol waut Grootet, wua waut passieet es, dan doo wie noch jäwen. Daut es väle von ons daut doonen. Un daut es nich de rajchta Wajch, toom met daut Jelt omgonen. Ekj jleew een bät, daut dit, wan wie noch eemol wudden daut met von een aundren Angle ooda von eene aundre Sied noch een bät bekjikjen, dit es soo aus wie daut werkjlich doonen. Wie vebrucken, un daut es fa mie. Un wie tolen Schult, daut es uk fa mie, wan ekj hab daut aul vebrukt. Un wie doonen Tax tolen, daut es fa mie. Oppspoaren, daut es uk fa mie, daut well ekj uk, wan ekj daut ieescht noch mol lota, wan ekj ieescht ella sie, dan well ekj waut oppjespoat haben, daut es uk fa mie. Un dan jäwen, un daut es dan fa Gott un fa aundre. Un daut es aula mie daut ieeschte. Daut Problem met dit es, daut Gott un aundre, dee kjrieen noch daut Äwabliefsel. Ieescht doo wie aul dit, un dan daut Jäwen, daut es noch daut Äwabliefsel. Välmol es et soo, daut Gott un aundre, dee kjrieen noch daut Äwabliefsel. Un dit es een bät soo aus wan wie wudden sajen, ekj läw fa mie ieescht, un dan noch wan waut äwablift, dan woa ekj noch daut Äwabliefsel noch wajchjäwen. Un daut schode Dinkj es, daut ekj jleew, some von ons, wie haben dit un wesset, es dit soo metjeorwen. Ons es, wie wudden kjennen sajen, ons nich aundasch jelieet, jo, daut kjeena haft ons aundasch werkjlich jewäsen, es dit soo läwen. Vebrucken, Schult betolen, Tax tolen, un dan noch een bät toopspoaren, un dan noch jäwen. Un daut es nich de rajchta Wajch, toom daut doonen. Ekj jleew daut, well, ekj räd dise Wäakj met een Frint un hee säd daut, Doa sent some, un hee rät von daut, doa wieren some, waut hauden jesajcht, daut es dit soo, sie ekj oppjewossen. Ekj wist nich mol, daut jäwen even, daut daut even fa mie wia. Ekj docht emma, daut jäwen, daut wia fa soone veleicht fa aundre, ooda fa dee, ooda waut eene Farmarie haben. Oba wan nich, wan ekj utschauf, ooda wan ekj noch nich selfst miene Farmarie hab, ooda waut emma, dit es nich mol fa mie. Un soo, ekj jleew, wie sent en jewesse Hinsicht han nich rajcht jelieet en daut. Un daut es, wuarom wie doavon räden, daut wie rajcht un wajch lieren doonen. En Matäus 6, Varsch 21, daut sagen wie ieescht aul, daut sajcht, wiels wua dien Schauz es, doa woat dien Hoat uk sennen. Ekj weet nich, wäa von junt aul mol haft eene niee Koa jekoft ooda eenen bätren Truck jekoft, oba wan jie haben daut jedonen, een bät Upgrade jedonen, ooda niee jekoft, jie wudden daut kjennen noch vestonen. Wan et hia sajcht, Schauz, dit es Dinja, waut die wichtich es, daut es dien Jelt, dien Rikjdom, ooda de Dinja, waut du jekoft hast. Wan jie haben een nieen Pickup jekoft, ekj weet nich, woo jie daut doonen, oba dan park jie veleicht aul doa wiet auf, bie Sam's ooda irjentwua, kjeena nich, waut dee doa kjennen, jie Pickup, daut hee nich woat vekjläwen ooda sea oppaussen fa dän. Un oba de Kjinja, dee haft kjeene Frieheit, de Kuaken bie to äten, dree Kuaken doa vestreien un soo waut. Wua wan een Wesset von ons Hoat es, es doa, wua ons Schauz es. Wie paussen daut opp. Nu, ekj sie sea fa oppaussen un de Dinja goot behaundlen, waut wie haben. Oba ekj jleew, wie kjennen met daut, kjenn wie daut vestonen, daut wua ons Schauz es, doa woat ons Hoat uk sennen. Poat von ons Hoat jeit doa uk doahan. Un Jesus, dee brukt werkjlich nich no, hee brukt werkjlich nich no de Bibel kjikjen, om to seenen, wua ons Hoat es. Ekj docht dise Wäakj, wan Gott well seenen, wua mien Hoat es, hee brukt werkjlich nich kjikjen no miene Bibel, aus ekj jeläst hab. Hee brukt bloos no mien estado de cuenta kjikjen, ooda kjikjen, waut ekj vebrukt hab, ooda mien, wua emma de List es von Dinja, waut ekj wajchjeschekjt hab, wua mien Jelt es hanjegonen. Un dan kaun hee seenen, wua mien Hoat es. Nu, hee kaun je daut aun Wäaj seenen. Oba een aundret Wäaj es et daut, wua emma du dien Jelt hanschekjst, daut es wua daut mieeschte woat to seenen sennen, wua dien Hoat es. Daut es gaunz leicht, Gott to vetruen, denkj ekj soo, met Dinja, wua wie kjeene Kontroll äwa haben. Ekj räd doa ieescht aul een kjlien bät von. Wan wie denkjen aun daut Jesus, dee woat trigjkomen, onse Erleesunk henjt auf von daut wie haben am aunjenomen. Un wan Jesus kjemt, wie haben gaunz Vetruen, daut wie woaren bie am sennen. Un wie weeten noch nich, woo daut aula woat sennen, oba ons Vetruen haben wie gaunz jesat opp am. Un wan doa haben wie kjeene Kontroll äwa. Nich wieda aus daut wie haben aunjenomen, oba veschiedne aundre Dinja, wua wie kjeene Kontroll äwa haben, daut es leichta maunchmol Jesus gaunz to vetruen. Oba wan et kjemt bie daut Jelt, waut wie kjennen aun onse Henj haben, doa es et nich gaunz soo eefach. Un soo woa wie noch eemol een kjlien bät no dise List noch eemol een bät kjikjen. Soo, wan wie dit noch eemol een bät äwakjikjen, wie vebruken, wie tolen Schult, wie tolen Tax, wie spoaren un dan toolatst doo wie jäwen. Un en Werkjlichkjeit, wan wie dit soo läwen, daut jeit ons selfst nich mol scheen, daut es een Deel Druck doa unja, un wie feelen, irjentwaut es nich gaunz rajcht. Un ekj jleew, ekj wudd kjennen von mie sajen, aus ekj dit soo hab jeläft, daut wia toom schämen. Because dit wia nich, waut Gott jeplont haud. Un Gott, dee haft een aundren Plon, woo wie sullen läwen. Un ekj stal mie bloos some Dinja toop un ekj docht, woo wudd et sennen, wan wie wudden aunfangen, soo dit soo to läwen? Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit. Wan wie am wudden daut ieeschte haben, woo wudd et dan sennen? Wan wie wudden am daut ieeschte haben. See, daut interessaunte Dinkj es, wan wie am daut ieeschte haben, daut meent noch nich, daut wie dan nuscht sellen haben. Un daut meent nich, daut wie sellen aules am jäwen, aules selfst wajchjäwen, wie woaren nuscht nich haben. Hee haft ons nich utjeschloten ut de List. Wie sent uk een Poat von de List. Hee well bloos daut ieeschte sennen un dan kjemt daut äwaje. Un wan wie wudden mol een bät no dee List kjikjen, dee wudden een bät soo dit soo loten. Wan Gott un aundre wudden daut ieeschte sennen, un dan sie ekj, mie, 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 mie. Un soo, Gott haft kjeen Trubbel met, wan wie goot läwen doonen un wie loten ons daut scheen gonen un wie kjennen opp vacaciones foaren un verjen Sindach räd ekj von eene niee cocina nensaten un aul dee Dinja. Gott haft doa nich een Trubbel met. Hee well bloos nich haben, daut wie sellen aula daut doonen un daut hee hia daut Äwabliew kjricht. Gott, dee well Numma eent sennen un dan es mie, mie, mie. Un wan wie wudden soo dit soo aunfangen to läwen, ekj weet daut, daut ons wudd daut scheena gonen. Wie wudden eene Städ haben, wua ons woat Fräd sennen, wua woat Fräd sennen. Un wua wie, wua even soo väl daut doa es een Zwakj doahinja, daut haft werkjlich eene Meenunk, daut ekj hia sie. Mien Läwen haft een Zwakj, daut es Bediedunk doahinja. Un doa woat even een bät Margin sennen. Daut es, doa woat een bät Rum sennen, woat sikj nich emma soo enj feelen, wan wie aunfangen, daut no Gott sienen Wajch to doonen. Wuarom wudden wie nich mol aunfangen, soo dit soo to läwen? Ieescht jäwen, oppspoaren un dan läwen. Dit es een sea eefacha Prinzip von Läwen, oba wan wie aunfangen to denkjen, daut wie jäwen, oppspoaren un läwen. Oba dan kjemt de groote Froag, un daut es, woo väl? Woo väl jäwen, woo väl oppspoaren un woo woa wie daut aula trajchtstalen? Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, wan jie daut noch nich jedonen haben, jie noch nich bat doa sent, wan jie nich 10 Prozent jäwen, dan fangt doa mol aun. Wan jie wudden aunfangen, 10 Prozent to jäwen. Un dan kjenn jie junt beräden, woo väl well jie oppspoaren. Un dit kjenn jie oppspoaren toom fa lota Dach. Wan jie ella sent, ooda waut emma daut es, ooda fa waut jie junt wellen oppspoaren toom een Dach kjeepen, ooda wua emma jie han wellen, een Plon moaken fa jun Läwen. Un dan bät jie doano, waut june Ennom es, oba moakt een Prozent, daut nich eene Som doa han. De Uasoak, wuarom ekj daut saj, es, wan daut Läwen, daut kaun endren. Un daut kaun veleicht eene jratre Arnt sennen, ooda eene kjlandre Arnt sennen, ooda du kjrichst een Raise, ooda waut emma daut aules es, kjrichst mea betolt, waut emma daut es. Un wan daut, besonda wan daut een bät aunfangt, no Hecht to gonen, wan eena nich hia soon Prozent haft, dan fangt eena aun, sikj selfst to sajen, na, dit es bloos sea väl to väl. Soo, nu hab ekj aul een bät mea vedeent, wuarom wudd ekj soo väl wajchjäwen? Oba enne Städ eene Som han, dan doot een Prozent han. Un soo, wan wie sajen von 10 Prozent jäwen, ekj weet daut daut em Oole Tastament, doa wia daut een Jesaz, doa must daut jedonen. Un oba daut es een Prinzip, waut en daut Niee Tastament von jerät es un waut doa schauft un waut doa vondoag noch emma schauft. Un soo, daut es, wuarom ekj saj, Jesus, dee sajcht nich, daut jäft mie aules un blieft emma onen nuscht. Hee sajcht bloos, hee well daut ieeschte sennen. Hee well daut ieeschte sennen. Un dan doot junt daut waut oppspoaren un dan läft. Dan läft met daut Äwaje un kjeept junt niee Dinja, kjeept junt bätre Dinja, plont, wua jie wellen han foaren met june Famielje toop. Oba dreit junt daut, es dit soo trajcht, met een Prozent enne Städ eene Som. Un daut Läwen, daut kaun sea omdreien. Un veleicht sajchst du, well, ekj sie bloos nich bat doa, ekj kaun daut nich doonen, ekj sie nich hia met de Dinja, wua ekj nu jrod sie, ekj kaun daut nich doonen. Joaren trigj, dan wia ekj un Christy doa. Un ekj säd, ekj kaun nich. Ekj kaun nich, wan ekj noch dit noch saul betolen, dan hia soo aunfangen to jäwen. Un aul dee Dinja, doa mott jie weis met omgonen. Un oba wie fangen dän rajchten Staup aun to moaken un jinjen opp dän Wajch nopp. Un Gott, dee haft daut jesäajent. Ekj well daut sea kloa moaken, daut wie doonen kjeenmol nich lieren. Un ekj doo uk nich sajen, doo jäwen un dan woascht du kjrieen. Oba doa es waut doahinja, wan wie daut no Gott sienen Wajch doonen un dän rajchten Wajch doonen, daut hee daut ieeschte es. Wan wie ieescht jäwen doonen, Gott, dee säajent ons Läwen. Wua doa Frieheit es, wua doa scheen gonen es, wua doa een Zwakj es, un daut Läwen nich emma sikj soo feelt, daut ekj de Sklow sie. Wan wie wellen nich de Sklow sennen. Wie wellen nich dee sennen, waut emma mott väajesajcht woaren von sest wäm, ooda von daut Jelt. Un soo, wan du noch nich hia best, ekj well die bloos Moot moaken. Räd met dienen Partner, met diene Fru, met dienen Maun, beräd daut. Waut fa Prozent un waut fa Prozent. Un dan, soo aus ekj väajen Sindach säd, somebody haud mie jefroacht, wua saul ekj jäwen? Jäw ut een dankboaret Hoat. Een aundret Wuat, jäw opp soone Städ, wua du sajchst, ekj sie dankboa fa dit. Veleicht es et diene lokale Kjoakj, veleicht es et eene School, veleicht es et waut emma et es, oba ekj sie dankboa fa dit, waut passieet en miene Famielje. Derch daut jäw, fa wua emma du dankboa best. Dan Numma twee, jäw opp soone Städ, wua du sajchst, ekj jäw met een jebroaknet Hoat. Wan ekj daut see, waut doa aunjeit met de Kjinja, waut veleicht em Kjinjaheim sent, waut doa nich Elren haben, ooda waut emma daut es, ooda irjent eene aundre Städ, jäw opp soone Städ, daut du sajchst, mie brakjt daut Hoat un daut es, wua ekj jäw. Un dan sat een Prozent sied, waut jie oppspoaren, un dan lot daut scheen gonen, dan läw. Un Gott, dee woat daut seenen, Gott, dee haft eene Freid aun daut, un hee wist daut, daut wie wudden läwen un sea väl met Jelt to doonen haben. Wan du dit hia hieescht vondoag, veleicht es daut en die, daut du sajchst, ekj schuw een bät trigj aun dit, ekj kaun daut nich gaunz vestonen, ekj sie daut nich, dit moakt mie nich Senn. Un du feelst en die selfst aul jäajen schuwen, jäajen dise gaunze Idee. Miene Froag es bloos, waut es diene Uträd? Horch mol een kjlien bät no diene Uträd. Waut es diene Uträd, von soo dit soo aunfangen to läwen? Ekj jleew, eent von de Uträd, waut doa sea hastich toom Senn kjemt, es, wan ekj soo dit soo wudd aunfangen to läwen, dan woat mie daut noch soo lang dieren, ooda tweemol soo lang, bat ekj miene Schult betolt hab. Ooda wan ekj dit soo aunfang to läwen, dan kaun ekj seenen, dan woa wie noch nich fuaz daut kjennen kjeepen, waut ekj mie kjeepen well. Veschiedenste Dinja komen ons veleicht en Senn, Uträd, waut dan en ons Senn ankjemt. Un oba ekj well junt doano Moot moaken, daut du aunfangst to läwen opp een rajchten Wajch no. Un soo, wan du woascht die selfst mol froagen, waut es de center, waut es en de Medd von daut ekj trigjschuwen doo, daut ekj nich dit soo läwen well? Ekj jleew een bät, daut kaun sennen, daut es nich mol soo väl, daut et met Jelt to doonen haft, ooda woo väl Jelt ekj wudd jäwen, soo waut es daut, haft veleicht mea met to doonen es, hab ekj werkjlich Vetruen? Hee sajcht, waut hab jie fa een kjliena Gloowen? Aus ekj werkjlich Vetruen hab, daut Gott, dee woat sikj om mie kjemmren. Gott, dee woat sikj om mie kjemmren, un wan ekj daut Gott sien Wajch doo, daut Gott daut woat seenen. Veleicht es et, daut die dän Vetruen fält, daut du dän Vetruen gaunz opp Gott saten deist. Soo, ekj weet daut, daut wan wie von Jelt räden, daut daut kaun een bät onjemaklich woaren un veleicht sent wie nich opp de rajchte Städ en onse Jedanken, daut wie nich doa rajcht äwa denkjen. Oba ekj well ons aula Moot moaken, daut wie bloos dän Heiljen Jeist woaren froagen. Un go trigj no de Bibel, kjikj die selfst daut äwa, oba froag dän Heiljen Jeist, froag Gott, woo saul ekj met mien Jelt omgonen? Enne Städ daut sikj daut emma soo feelt, daut daut Jelt mie daut väasajen, un dit kost nich, dit kost nich. Froag mol Gott, woo saul ekj omgonen met mien Jelt? Un dan daut opp sien Wajch no doonen, daut hee daut säajnen kaun. Ekj well met junt toop bäden, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen doonen. Un oba en dit Jebäd, waut mien Jebäd es fa junt, daut es, daut jie woaren wellich sennen, toom to Gott to sajen, daut ekj lod die en, toom met mie toop de Finanzen äwa to plonen un daut daut oppjeleent es, met soo aus du daut west haben, Gott. Wan, waut doa dropp aunkjemt, es, daut wie wellen daut ons Wajch doonen. Un soo woa wie bloos Gott enloden, daut hee en ons Läwen kjemt, un daut wie am enloden, daut hee Poat es von ons Jelt. Gott, du kaust daut seenen, un du weetst daut, daut en dise Welt met Läwen un Jelt woa wie väl to doonen haben. Jieda Dach bruck wie daut Jelt. Un daut es soo leicht faust to woaren aun daut, ons Vetruen to saten opp daut Jelt, daut daut ons woat derchdroagen. Un soo, Gott, wie froagen bloos, daut du en de Medd kjemst von onse finances, von ons Läwen, woo wie met Jelt omgonen, daut wie daut een Wajch aunfangen to doonen, waut die Ea brinjt, un daut du nich emma de leftover kjrichst, daut du nich emma de Äwabliefsel kjrichst, oba daut du daut Ieeschte best. Daut wie die daut Ieeschte haben en aul onse areas von ons Läwen. Dankscheen, Gott, doafäa. Halp ons, daut wie kjennen disen Wajch läwen un die huach häwen un die ieren met de Dinja, waut du ons jejäft hast. Gott, wie danken die fa de Arnten, waut doa sent, un de Arnt, waut doa nu krakjt woat nenjebrocht. Dankscheen fa daut. Aul de goode Arnten, aul de Säajnunk, de Jesuntheit, de Famielje, aul de goode Dinja, aul de Säajnunk äwa ons Läwen. Dankscheen doafäa. Halp ons bloos, daut wie daut woaren seenen, aus daut wie sent Vewaulta fa sest wäm un nich fa ons selfst, daut wie daut woaren opp een rajchten Wajch brucken, opp de rajchte Städ hanschekjen. Dankscheen, Gott, daut du ons jnädich best, daut du ons halpen deist met dit. Leid ons en onse Jedanken opp dän rajchten Wajch omtogonen met ons Jelt. Wie lowen die un wie sent die goot, Jesus. Amen. Onse prayer team, dee es hia väa un dee sent hia reed fa junt to bäden. Wan doa somebody es, waut een Jebäd fält vondoag, got nich rut. See sent hia wellich fa junt to bäden. Gottes Säajen, wada komen.